Te tātou te tāru. Vi ia o e ta male alo ma le nganga pa ia. I le tai au fō. Na tai ta mawa mo moli mai le tuoro mātou wola mo lo mātou malosi le tai au. Mātou la fōa i atu i la wo fio le i le tai au le. Le usua i le i e rungu le tua i whiau ma ngarwenga ma lava sino le yaso le tai. Wa au la wo fio le i e fuafuanga o le yaso le. Tia me uma le fatasi mai o le nganga o la wo fio. O ni mātou wha meo le i e lofa mo luanga le. Le i e alofa ngia le tua fua i le malosi a i la tō. Fe ngai ma ngarwenga o le tai au le le yaso le i e. Nau fo ia onga le i anga le la wo fio le i. Tia i la tō i wa awalofa le i le yaso. E me se fo i le tua na i o mātua. Ta po ia whaiva le i mauta malawa le tua fua i la tō malosi. Au na tutofi le tua. So se fata whaitaulanga so se tovine. Ia fua i le malosi le ngata leo le mau tele. Ia pea lau wha malolonga ma lau wha mana le tua. Talo fo i ta mafa manuia le tua. Le au nanga le i le lau monei le i e mese i lato uma. Le i e ua anga le ne yaso le ngā lue le i e le uluina le saito le tua lau fio e ala la upu wha uina. Au ni mawai lau wha mana le tai au. Bia fo ta mafa tonu le i e manfatua manfatua alo le kalisia. Nata fo i lea le i e ma ua fo i le tai au ma le tamaya le awa niu. Tai tele le tua i le ola ma le malosi. So soani mai le nganga o lawu fio le tai au. E ala i le fola ina o la upu le tai au. Le i e feta lai mai. Loa nganga pa i le tai au. E ala i lau wha unga mana. Pa manuia le tua le alo la upu le tai au. Tele ni a nganga ai a ina le tua molo fina nganga. Fo i le vi inga i ata oe nei maso malava si o le whaavau lava. Amen. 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 Praise the Lord. Yeah. I le suafa mamalu o le tua le tamao le alo ma le nganga pa ia i le nei tai au fou. Tai au manuia ia le li. Patalo fatu Samoa i le nei tai au. Lunga le upena te whailangi ma pe au ngalu o le ea i le nei tai au whaatalo whaatu Samoa le atu nupele i le nei tai au mai a i o na au se pa i o na iu i le suafa man malo i Jesu Keriso whaatalo whaatu ai i lopa ia ma lo malu i le nei tai au whaatalo whaatu fo i au na tofia le tua i le nei tai au so se fata whaitaulanga, so se tovine, ua ponu no wai ma ngā lue ai, ia wale whi au ma le ngā lue ngā le tua. A talo whatu fo i mauta malawa, lo ia ina na i o tātou mātua, ia vi ia le tua whatalo whatu ia te oe le tai au. Ia le ngata leo le tino, o ke riso le au whatu tua, whatalo whatu ai le tai au fou. Afe atu fo i le tai au ma whaatalo whaatu i le tama whaatonu. Ia ma le masiofo po le whalatua. Nasi fo i le paia o le kālesia ni le tai au. Whaatalo whaatu i le tai au. Aftai fo i le atua le tai au ma whaatalo whaatu ia i la tau sa seu whale mua i le tai au. Ia matou seu fo i whale wa ai i le tai au. I le alofa ma le angalilei o le tua. Ia afe atu le tai au e lo tu tau. I lau mai mua whaafonga mai, ma lau sina mai sa mua le tai au. Ia o lewa ma se e i atu le mawa se lua. Ia ma le tō whaafo i a lea wa niu. I le tai au. Whatalofa. Lau tō wha lea wa niu le tai au fau. Ia le tua. Ia le tua. Whatalofa tu i lau sila mai mua, ma lau whaafonga mai sa mua. O whea lava o e maua mai ai le nei wha moe o kalame o le nei tai au. Ia, maa lo le soifua ma le langi mama. Whaafitai le anganga i le atua o na ua mawhai o na tātou maua le nei tai au manuia.
ya waina ilu talu ya tatou te whea laifo ua le aise ola mai tatou ia e whaafetai le loto ma le anganga i le tua ua o lo o maua pea e o maua tangata ia e maise o lo o tau so i fua ia ma le langi mai le nai tu a whai o maua mai le nei whaasalaunga ia e whaafeilo i atu ma whaatalo whaatu fo'i ia e maise lava fo'i o na tofia le tua whea lava se whai taulanga o e sila mai mo mai ai ia le nganga le lei o le tua e whaamanuia fo'i lau tapu inga le a fo'i se upu e lafo atu ia ua fo'i le tatou savalinga o le neitai au ia le tua ia whaatalo whaatu fo'i tina matama ia mai se fo'i o le loa o whainga uo ma mawhitanga i lunga o le peau ngalu o le ia le tua malona alofa malona ngalilei ia ua mawhai o na tatou pu o manu ia ele o pu e mala ia ua tatou wheloa i fo'i o le whaatulou ia le anganga o le whaafitai ia le tua o le stau whainga atu lea ia aema na ia lava ia le toi tu watu ai le ulu o le polokalami Amen. Amen. Amatalia o le tatou whaamoemoevi ia le tua ia lava le tua ia le tua whaftai la waniu o le foi e whaatulima foi ia o mai mo whafonga foi Samoa nei tai a fo ia le tua whaftai i le tua i lona alofa tausi ma lona alofa tau muli ia ua moli mai le ono le tai ia le li o le i lau mai mo whafonga mai Samoa le nei tai a fo o le tatou malu tai ao ia le tua moli atu i lo mauta ma lo lau le nei tai ao ia va ai le saunga le mu ai fo i lo sa ame ia le tua i nei tai ao fa manui atu le tua ia te o tou i fe au mangaru wenga o le nei tai ao ia le tua sau se taimi o na fa ilo leo o le upu o le tua le nei tai ao a lewa matu le fa tu lima ma le fa tarofa le nei tai ao i lau mai moa fa fonga mai Samoa le tai ao ia le tua i la tou lo pale man le tai ao amene fa tarofa atu praise the Lord i le uso ia upu le tai ao fa manuia le tua i fe au mangaru wenga kai lava mafuta mai nao e fai lava ngai kango e lau i fo i la tou pasi atu ia te oe ia le tua ia whatalofa fo ia i la tou whatalofa atu Mikaele amen malo lava le whatasi mai whatalofa atu fo ia whawina Danielu maua le nei avanoa tatou te whasoa ia le ngata fo i lea ia afia maua lava se le ngona e fia fai mai se komen fa ia so swani mai le mataupu te le ale avanoa ia le tua ia fa felo i fo ia i lato malava ia mai se fo ia ula le ia mai se fo ia le uso ia upu malo lava le tau atai malo fo ma futa mai ia ulale malo lava ia ia le tua talo fatu ia te o tou lo pale mai le nei tai ao ia le li matango fie na wale lofa o le tua le nei tai ao fa me se foi fa ma fa te foi le nganga o le tua ona o le vala au pa ia o le tua nisi o ainga o ia le vala au pa ia o le tua e tai to nunga le awa ni le tai ao o le vala au o le tua lo misi ia le tua tele nei ainga o lo a fea i le malanga le maliu ma le uti ia le tua ai o mai le vala au o le tua la tapen yo foi le ia ka ua le ka tino fofo punoi e le loa po le hale taimi o tau pauale o so e alu tangata ma ave i le langi o le anganga ia le ua ma ave ni mea le tino e anu ma le ale na le tapena pena pena suska ia le alo fatu seli malo seli alo lava alo fatu fo ia sura e polo pale mai fale tua le fatu no sara talo fatu ni nei tai au le chapo no mau alo lava sara le fioma fo le fatu nei tai au ia le tua ta tonu lava la auto faiva la auto talo ia lo manu ia fo ia faiva ma lo faiva la fainga wenga le tua ai pe ma ngai le tai au na ka au lo ka kushi ia le tua ia
tonu sa mo la tanto wo le upo le tu ni taia ta to fai me fa solo na tonu o le no foi olo o le foi di spoka la me tu man manu tanto taimi io tanto tu si le wa lunga lo e si la tu lunga le tu si al apostolo Paulo il e kalesia e Efeso tu si la Efeso lo mata upe fa fai upe luasu male ono se ifa man mata upu ya vi ia le tua ta o le ta tu si fai tau le wa ole au tu ua fa au tu ina ile tu si fai tau ole fa so fo le tai au le malu fa le nganga ile le tai au boli atu lo mau chamlo lao Alleluia. Fa mamao le loto ita. Fa mamao le loto ita. O le autu na le la tala noa e nere tai au. Ia matu fantu le nei tai au. E ala i le fesoso ani mai o le nganga o le tua. Ka au ni kai au fai kau ka kusi le awani. Ya, le la fai kau. Wai loa, le ya ue vape. Ya. Fai upo e luas fulma le ono. Ia o le Efeso e fa. Ya le la fa taua e fa uma le mata upu le a oto wita a ua le anga salai a ua ne ingoto le la o e ita pea a ua foi ne itu ina atu e outou se mea e mautu wai le ti Apolo o le ngaoi a ua ne ito e ngaoi a ele lei ina fa amalosi o ia i ngā luenga a ona lava lima i mea aonga. Ia maua e ia se mea e avatu ie ua mātitiva, aua ne i alu atu se upuleanga a io o tau ngutu na o le upule lei e ati na e ai mea aonga e tupu ai le lei i e whaalongo longo i ai. Aua foi tau te whaati ngā i le nganga pa ia o le atua. Ua whaamau whaailonga i nai o tau i a te ia se ia o i le aso e whaaola i nai. Ia te ama o tau upu whaafiu fiu malava, ma le lotoa, ma le ita, ma le leoteli, ma le upu whaaleanga, a toa ma le loto leanga umalava. A ia o tau whengale le iai, ia fe muti vale ai lo o tau alofa, ia fe whaamalos iai o tau whaapei o na whaamanga loina o tau e le tua. Ia ke riso Yesu. Amen. Amen. Pa manuia mai le tua e ala i le whaitawina o upo ana fionga pa ia. Poi pea i le tua luna lava vihinga nei maso malava se o le whaavavau lava. Amen. Tato wole tato whaasoa i le upo a le tua e ala i le maru tai au. Ia lewa e whaafonga mai sa moa ma le aimo le whaatotua. Ua faita wina le afionga fa wina le tua le nei au. O le foi la se mea la au mai le nganga o le tua le nei au. Ma fe soso ani mai le nganga o le tua. E tu fatu la na upu le nei au i ati. Oe, pe mai lau tu fa mamao le loto ita. Ameni. O le au ngā atoa le mele tala noa i aile le apostolo Paulo i le kalesia i Efeso. Ia loto ngatasi, ia toe fuata ina le amiu. Amen. Amen. Hallelujah. Se masau taimi te whaitau ai lo mauta malo lawali i le tātou mata upu le nei tai au. Ia le li. O le, i le whai upu le luasu ma leo nolo whapea mai. A au tau ita, aua le anga salai, aua na i ngoto le la o ita pea uto. Amen. Ia le tua. E fōringa mai le awa niu le nei tai au. O loo si la fia le apostolo Paulo o mea le manao le apostolo. E ave ese mai to tonu le ekalesia. Aua ne i ola i le ekalesia. Wa a ola lo le ekalesia i mea ia. Pe e fōringa mai pe iwa. La mamao le ekalesia le tua matulanga i le ito tonu o le afionga le tua. A o mea e o mai a mea. E la whapea mai le apostolo Paulo i le kalesia Efeso. A o tau wita, aua le angasalai. Aua ne i ngoto le la o ita pea. Ia, o le nika eo.
e la se si la o e le fa pele Yo. la so fa so fo tu la nga le o ta tu si ni ta ya o me ta le Sai. Mana ia le ave no tu ina mai. Ia, pe ia tala noa lo ile upu le o le ita. Le leita ia. Ma le whaafonga mai fo ia le ale ai. amen O lea tala noa ia le apostolo Paulo e whaatatau i le tangata lotu. Le tangata au auna. Le tangata ua whaakeri siano ina. I le anganga pa ia. Awa, o loo tau tala fo i le tuspa ia il mo le tangata ai ita. Ai alu i le lotu. Pei ua tau mai ai i ina. Pei ua le mautulo na whaatua tuanga le whaatua tua. Awa, a whai tātou te tala noa i le upule o le ita, pasta. ya Pei o lai ua tātou tala noa i anga le ti Apollo. amen Awa foi o a mio ia le ti Apollo e nate au maia e lui pe tau mawhai e whaaleanga ai le anganga. amen Awa e pei o le ita o vaenga ia le tino. Lea la ua apo i mai le apostolo o Paulo e ta watu i le lalolangi matangata umalava o i to tonu o le tapua inga wha ama mau ese o tou ma le loto ita. Awa e wansa e te maua i le loto ita o le alime utu. Pe foi la tau mai na del taia. Le sa ta na nau mai atu tuli mai lo ta taimi mo le por kalambe. Ai sea ina ia ta mo moli se vi ingole. Ai ila tongue fa tupu ina mai ai le ita. Pe ila o le melena pe a oso lo le ita. Pe wa sau lo le tama le o ti apo. O le ala e tala noa Paulo e fa atatau i le por kalambe le tondo le ekalesia le Efeso. Tau ma mau tangata uma mai le mele o le ita. Awa o le ita, e whanau mai ai le ino, e whanau mai ai le tau mui, e whanau mai ai le tele o mea e le tatau o na whaia. Le foi sa watu le tātou por kalame i le taimi ua tuanai. E whatatau i le upu lea o le whealwhani. Ina ia iai e le ai la se upu ia no tautala tuai e whatau le ita. E iai te tonu o le por kalame le a Yesu Keriso. Ia pei o le tau sosoani atu foi lea o ngai mga ku vai ya. ma lor va so au mai bo fa fonga mai foi le i le pa ia man man so tatou atu nu i le tai au ia le tuela na upu le tai au le awani o le we fa so ma e tala fa ma tiu foi le afionga fa wina le tua moni ma le fa mauni Ai me. wa silimia o fe sa welita Hallelujah. langala o le tua fua Ya. race car ai o le ta oto tono le afionga le tua e whakanga nga ika ai limete fo i le kemia kaunga ika i le kaka kisiamu o le ika kisiamu nga ika nga umangi Au ni po. a lela e o lewa uma whapoka la Amerika a ngokola le la longo winga la ma pera kara kuspa ia mai awana i ngoto le la wa ita pe o tok Amen. longo winga la alu wifo le la ngoko le la ala ku maulo wika liska ka longo winga la we ang sala amen ala mangingo ale upole tu Kwa imanino. pe le mele le ke sa ngua ni ka ya mai fa Imanino. Yoi. la nga ir ka mi e ke iko fo o iko fo Amen. ia le tua e isi ka mi wala wa ika le mele lei e sa o le mele ke kai ai fo isi ka mi e pe wa sa wa marki Apollo i kua amen o la ke va ai ke ngau aku se mele lei ai pe wa ve ma me fo inga le la wa e wa ika Kong. usa le wa ve ma se me fo inga le wa ika fa mo inga ilis ka usa la le wo ngoko ale la wa ika pe ata tainga ya fa inge yo le nga yo le wa se me ala manga o china e se me ala manga o fai to tonu le ai no fia fa le ale fo wa ka ngau ko ka ika ye se me fai e ka kaulanga fai mo le mela manga o iai le china le ai no inga ia songa le lei me ko mo le ainga
ya e kulisi me o wa kulisi me le ai fa lisi me le o le mela le tau ta ia ile fa so le tai au le tato malu tai au pe ia le upo le afionga le tua aua ne ingoso le la o ita pe o to au to ita aua le ngalai aua ne ingoso le la o ita pe o to amen langa kele fai upu fai ngofia i pe akango ku ai oi ya e o fa yakia a wika aua ni o sala ia le aua o le ka kisiango ngai ka ngai umano a o lisi ka ngaka ngai ka me ile ka usanga le lua felua ai sai o fasile ko la usunga pasta awa o le wa eta o le tulanga le o le tulanga le fa mafanta ta upula so le o le fa mau le no toita o lea o tatou lea wa tau i tatou o tangata e kerisiano o lea la iai vo ia nisi o manatu wai whapena ai sa wa ngā le limit leo le polkalame leo le ita le tua o ta whaitau mata sairiri o i ta te loai o lo ola le anganga o le tua i tutonu i ata ita pe a whaavave o na whaamuta lo ta ita ame ai a faila wa o le si fo itangata ia wai pe fo na le tatou te ataptala no lo le mata aku le te mana tua ia upu fo ia Iakopo ilana ia fo e kalesia fa mai Iakopo ai se tangata o to e lotu e to anga i le lotu ai le ta of ilana upu ai fa se ina e ia lona lava loto ua le au ngā lona to anga i le lotu pe ia la wa a faila o le to anga i le lotu ai a te au la le mea leo le waifa ita o le waifo ita ai ele ngata le na ai fai mai e faa waua i ale ita lea ua ofi atu iai male ino o a lava isi mau manatu lea ua oso ai male le fia tautala i tangata lea o lai fai mai le tusipa ia e ao o na e mi e ao o na e mai tau ma ia e faia se ngā luenga le lei e fo ia ai lea le ita lea o le whaata ingala e mawhai e lo tangata kerisiano o na a whapete ita lo uso tūlai alu fusi ioi whaawogo ia te ia whapea sau wale a kao lau sau tia ki oe e whape nā le whaatino ina o le loto le ita ia le li ia peo sa wa ufo ia soso ia whasoa ia le tua peo o le tūlanga le o le tūlanga le ue whaamutala ina le awani me mo le tanga tofu ina le o le vanga vala mo lo uso amen ia le tala tuspa ia tu i lalo lau taulanga ai alu e se e wa i fale le mo lo uso na sawala ia ave lau taulanga i le tu le o le sau ko mengi ni kai o tuasi o le manga ia i ko mengi le sau ni kai o le fo i o le kau pa ia fa so ni kai o fe mai ia tuasi e mai local fa ko e sa o le awa ngai ka kala ingal fa ko e sau wele fidi aka ko lo se mea e o e sau wele le fidi me ole ita local fa ko wa i mongi mal fa ma ongi le ko mengi le sau posivi mai local fa ko awa ne ta la le fa to langa e u fale mai ai le fidi ia le tua moni mal fa ma ongi le ile fa soa fo le tai au le ko mengi ia le tua fa tai le tua le tai au le ko mengi le tai sa o le ia a kai lo se me e ku pole ika ia ka mo fai pe ia le o le au ku fa mamao le loto ita ia pela ona fai mai tangata le tua sivi fa me o ta la fai to i sa o le ia lo winga la aua ne ita tala ina ia ile fai to ai pe o fai upule to aua ne ia se me mautu ele ti apolo i tonu lo o le loto la ia al kuso o le kala ngola fai kokoa e kala ngola le loto le mafau aua ngi kakala le fai to tolia langa wansa ke kala lo fai kokoa le o wa e ka umaka ko e o uma ya ta tolu melo lita pe ina fa so le awa ni le ta wa kele me e tupu mai le melo lita ma le pele ai mea le ngai mea e pe fona le la suga le fa fe pe a fu le ita o le fa ma le tuspa ia e ta tau aua ne ingoto le la o tu maulo wita
o lono wina la o le tau mai ai o le ita lea po le fia faa le atua ile anganga ia aua ne ia na carry on na yalo witale umatuare aso malesi vai aso malesi masina malesi tausanga ua lima kausanga o lai ke ingo ama le ala le wingo le alu faile taulanga le tau le fema e te alu te fa le mua ona e saulola ia le ave lo le taulanga ile stangata e ofo ia tatu ia tangata lai to tonu o fa la tonga i tono e kalisia o le lava e fai ale winga ona le o le malama i upolo i tono le afionga le tua e whaatatau i le melo le ita. Awa ata ua lo le ita pas. E lo le whetalainga le tua na whai i a kaino. Ia na ita kaino. A whai marita lainga le tua. E se ane meu e ita. O lae e tala noa sa o ale tua i le tangata. Lana o laisi la fia i le tua. O lana tangata na whai. Ia le tua. Amen. Tu sala o talainga na le tua ta watu ia kaino. Se le o se mele le nga me o le ka ia vai le wika ma lo le fia ma lo ino le wa ngofo fasi o kilos. Ia le tua. Ngai o fa so la wa. A tai le nga o le tua o lo fiso swan ma. Le ma ngai o le mele wa ko au mai ni le tala ia kaino ma pe pe ia nga ka fa so. E mawhaina whanau mai i le whaso tangata. Mea tau o leita. Mea rā leo ka ua le ika makua wha moe i ngā le ika lea. E kele koe ngā mea o mai e le ita o le tangata. Ae, peia o le tala le tuispa ia, au tō wita, au ua leanga salai. E le whamamafa mai le ta au tūri tai au ne. Whamamao le ita. Samoa, whamamao le ita. Le ingo le tua, whamamao le ita. Hallelujah. A fai foi o falo longo mai se tasi se tama malitene. Ya wa kasi la me. Ya wa e ofo ya me yo meu o tato walo mo fa na. E kipilo le kenge pule lo le. E o la tala tua. Ya. Pe e tala fe nga ya le me le afo na le ai tupu me fa pe tupu na tala vo. Ya le ile tala vo fo na le fa to aso fu lu ba lu su ta usanga. Ai fa mai o le me le fa mai ko kupu e ka vo ma ku ku. Ia le oi. Pe fo na le wa fa mo le me le. Ai le sa ili le kupu le ale. Amen. Ma wa me le. Oi. Ya pe o tulanga na le na e fa mamla mati le tu foi nisi o vai nga e pe vo le mele i tu ya kai no ma ape le wai u le fasio tanga o le mele o le ola pulese e mo ila la ua ki ya e foi nei po ua mali fo ia ape o la e alu male manui o le ia le tu la e alu male manui o le tua e le tu sa male manui le il tanga tale e mo ia la na tu ia le tu al por kala me ala le fai longa foi le ia o le fasio tie tanga o lo tau tala pe o ta wati ia le manui le na alu ma ape na alu male manui o le ia le tu al fa so le awani tu la sisi tu sa male afionga ale tua ia le tua e o le mele ta oto tono le o le tusi e upo le poto Solomona lo fa per mai le maule masani tanto pe yo le ko mengi le taya local fe ko amen atala no la le fa toto atala no yo tanto loto pe yo le upo le poto Solomona me mai ia sili ona leo le wina le loto amen i lo le leo wino me uma awai tupu mai ai la mio o ko nga mio la le kupu mai ai pe a fai e le wino tato loto wa kupu mai lo koika amen if you fai ka winga le maule le awaniu ila tusi la Iakopo na fia Iakopo mua fa mautu wina pe le maule ne taia le ta ulita fai tu ai fi los fu Iakopo mua fai po los fu ia fai Iakopo mua fai po los fu le we ya la fai tau na tu nei fai fu sui vai amata twai ia o le nei o uso pele ia taitasi le tangata ma faata alise o na faa longo ia faa ngese o na tautala atu ia faa ngese o na ita awa
e le tupu le ami o tonu mai le tua i le ita o tangata o le fo'i ia la foa'i ai mea ele uma ma mea le anga sili ia talia ma le faa maua lalo le upu ua tatoina o lea e mawhai ai o na faa o laina o tau wanganga. Ia le tua, o le fai mai ia pasta tia whau. Ia le tua mai. A ika le tangata, alu ma keke kai sami sampangke. Ia le tua le taia. Mori mal fa maoni le saunanga. Wai au ngā fo le lolo le pankeke ngalo koe ki ngā marika. Ia le tua le taia. Aftai fo le mafuta mai le taia. Sungal fa fe ngainga. Ia le tua. Ia le ole fai upu le ua fai tauina le taia o. Il tatu silia. Ia. Awai le tupu le ami o tonu o le atua i le ita. O le tangata. Ia le tu. Langa, magai o le fai upu le suiva nawaniu. Ia. O le nei, usoi pele, ia taitasi le tangata ma whaata alise o na whaalongolongo. Ia. Ia whaangese o na tautala atu. Ia whaangese o na ita. Ia. Ola. Ia le tu. Langa lisi kaini. Ua vade kele lo kako kaukala. Ai le se whaalongo. Ia. E mga umia lea. Le lei kele le whaalongo. Awa le lei whaalongo. Ia. Pe yo mea whapenga. Pe au ka vai fo ngale tu lofo ia. Pe o le la au su i fo ngale vai bo le gila fo ngale e su i le ofua. Ia e vai ku le sinki ngapo ia ku lofo ya tina tu lofo. Ai na se tala e fata ita. Ia e vai ia ku lo o so le kambanga o ki apolo lika e vai la e ile la unga man. Ia nga le feako ama ino makau ai solo mea nga ai ko e mafa fo uma. Ole ama. Ole ama. Ua le beti le wha moe. O le si mele na, tu sa la ua awha ina ai le anganga. Awa e pei o le vā le mawhai ona e whinau pia le vā o le lei maleana. Ia le le. Ia man kua fo e lua me ia le fete na e temi. O le nganga o le tua ma le nganga fo i o tiapolo. Ia lea lava nganga wha lave o tiapolo. E sa o e lisi lo matua le o tu malo le sa tatolo. La le ta ua le ngoa. La te ua sili mai po ai le ngoa. Silo matua le sa ka kolo kunaka. La le ta ua fo i le sunga wha whenenga. Ke lolo makua le. E fai lolo makua le se kala fo ingani. Pie a falongo melo makua wo fai se kaka se kala fo ngai fale to. Fe mai lo malo makua le wo tu malo la le ka wo le ngo fe mai lo matua ile suwafa Yesu. Ia. Pie musu le lo makua le falongo se upu fo ngale wa fai se e tu po ile ita fo ngale o le tangata ma ale upu ngale lo makua e fai a fe mai lo makua suwafa Yesu. Ma ngai fo le upu lo makua. Ia le tua o ngol ka fa so la ka o si fa upu. Ia, lu futbal. Ia le tua. Lu futbal. Ia lu futbal. Ia. Ole ngaoi. Awa ne ito e ngaoi. Ai le lei ina fa malosi o ia na ngaluenga aona lima i mea nga ia maua e ia se mea e abatu ie wa matitipa. Ia fa so i fo la to fa la wa ni fa pu la so la bona le. Ia le manaya o lai tala noa ia le mata upu le whaatatau ia wa o le mele maua mo le oso ele ita o listangata o le lenga lue e alu e tenga lue e te va ia fia lo roto e te va ia tua i ngā luenga a o lima o fua o ngā luenga o lo malosi o le fea mai le malosi e a mai le malosi mai le atua o le mafu anga la le na le tala noa i fai mai va ai la o ele nai fai le a mionga o le ngoi fai mai au ala te toi ngoi e alu e fai se mea le lei ai mai se o ngā luenga o lima i mea o ngā e maua ai e ia se mea e avatu i e matitifa e maua la se mea i lau ngalue ma lau tautua ma lau au nanga wa e ino tamau ainga o na fai mai la ia lea e te tu fatu e fa pena uma le feta lainga Yesu na fai i le tangata foi lea na alu atu pe fa fea na ia maua le ola fa mai Yesu o ta watu le tangata wa ia fai a uma fai mai Yesu i alu lola e fa ta watu a me mai mati o le alimentu pe e le ito fo ya
ai ole nganga le na le fa mo po a fai wa e maua le tamau ainga a fai wa e maua me na fo I mai le tua yo lima wa tene wa ia tu se tu fatu mata ngata mati awa o tatu e a nga yo le tau le lo fa fai ti ia le no o tatu wa ai e tanga le la fai mai le mata pe le ngata le na nga e vo le winga le nga sala tau mo fai nga oi le nganga le tangata le tangata le wa mautu lo na fa tua ma lo na fa mo I le tua le foi la tan no I le ngoi le wa tau mo fai ale ti apolo e nga oi ese le nganga le tangata mai le tua fa pena mo ho le mele na tupu ya yo fa mai le ar tale nga le tua yo pu wa e va ai la o no yo ia le ala na tatou vaai e lē mafai ona tu'ulafo ina i le tua manuia sa matua tele manuia na ia maua ona o le tumau I le tua papega uma le agaga o le teapolo e taumafai ga oi oe ia le na i tonu o le tusipaia o le amio ana le teapolo ia faaleaga ia o tulaga uma lenā e o'o ia I le tagata pe a fai e fao fa'amalosi le teapolo lou loto pe a fai ua I lē mulimuli ta'agaluega le agaga paia o le ya via le tua malo le fa so le wa niu a tai le ngano le tua lo so so mai le fa so ina fo yo le upo le tua le tai sa lo ya le ri tal wai yo no le tai mi a mene ye masalo le pe ko se fu ta mi le toe ya le tua si fo yo po kalame lo fo mai tua le ai mai nu ai le mau le ala a me ya le tua ile fai upu le lua suma le iwa le awani ia fa umata upu fa solonga I lalo fa mon ia o le fai mai awane I alu atu se upu leanga ai o tou nuktu ai na o le upu le lei e ati na e ai mea nga e tupu ai le lei I e fa alongolongo I ai ia le tua o le tau mai I le tatou maule ile winga moni o le mea le tala noa I ai le apostolo Paulo awane I alu atu se upu le anga ai o tau mutu na ole upu le leye e atia e ai mea ya nga e tupu ai le lei I e fa alongolongo I ai ia le tua o le mea le tala noa I ai le apostolo Paulo Aleluia, atu mai foila ia tatou o tangata whaolaina. E mawhaina whaolaina lisi tangata. Aleluia, I lau tala noa. Amen. Aleluia, o oku le tatou te tau te talai. Langa I mawhaina vai le o langa whalea nganga o lisi tangata. I lau tala noa. Amen. Amene, ia e tala noa I se mea e loa e ola I le o langa o lisi tangata. Aleluia. Au ke kala ngoa I se upu foi ngale wha vai. Ia e tala noa I se upu e atia e ai le loto wha le nganga o lisi tangata. Wha malo si ai le isi tangata au na I le tua. Amen. Waka mo whai kako ke kala ngoa I mo meo upu vai. Fatinga. Mo upu fatinga. Pe yo le wha pe mane le mau. Awana I alu atu se upu leanga ai o tau mutu. Na o le upu le lei e atia e ai I mea o ngā. E tupu ai le lei I e wha alongolongo ai. Ia malisi fo ila le pas. Aua fo I tau te whaati ngā I le nganga pa ia o le tua. Ua wha mau wha ailonga I nai o tau ia te ia. Se ia o I le aso e wha ola I nai. Mas vai upu ngai korusu ma kasfama mo. Ia tea ma o tou upu wha fiu umalava. Ma le lotoa, ma le ita, ma le leo tele, ma le upu wha leanga, a toa ma le loto leanga umalava. Ma vai la o le mera le fai mai da apostolo Paulo. Kau hoki kama lea. Ma vai la le disi le sau mai. Ia tea ma o tou. Si fai kau wha mo. Ia tea ma o tou le upu e wha fiu. O le upu mua. Ma le upu lotoa. Lua o le ita. Ma le tolu. Ma le leo tele, ma le upu whaaleanga, a toa ma le loto leanga umala. Kasi lea upu
Ai makauki o le mele kala ngoa i le apostol. O mea e le kakaunga ola i le ekalisia le tua. Yeah. Ta o le. Kasi le Praise the o le Lord. leo kele. Praise the Lord. O isi ka haka e makua leo ke kele aso. Ia le tua. O le lisi ako le wasaui. Le mai e le apostol. E le kakaunga ola i le ekalisia le tua. Amen. Lango mea umai le sila fia e le apostolo Paulo. Ma au mai. E le kakaunga ola i le tangata o le tua. E le tatauna ola i le kalesia le tua. Lango le kalesia le tua ia ola fe alufani. Ia ola ngā tasi loto tangata. Pengale ngale ya. Ia le tua. Ma ia maua le fe alufani moni. I to tonu le ngā ruenga le tua. Vai upu e sawi. Ia tea ma au tau le upu fa fiu. Ia. Umalava. Ia. O lotoa. Ia. Male ita. Ia. Male leo tele. Mai o mai le ka fa so i o le wa mai apostolo Paul. Ia tu atu no to fa. Ia o le fe mai wa o umana o upu tau fa leanga. Ia le o upu leanga. Ia o tau fa ngale le. Fe ngale le ia fa muti valeina fo i lo o tau lofa. Ia fe fa mangalo ai o tau fa pe o na fa mangalo ina o tau e le tua ya Kristo Yesu. Amen. Pero le ta mai ai me le mafu angara le o prokalame la awina mai ai le tua Yesu. Ile lalo langi le nei. Ina ia usi tai ma fa alongo ma tilo ia tangata. Ino e lo ai le wingo le loto lai tonu le tua. Amen. Oi. O le mea lai te tau na whai e tangata, ia te tau na, ia le anganga fo i lea o le tau mawhai ia maua le nofo fi le mu, ma ia o tau whaia fe au e tusa male ngā luenga le tua, ai maise, o ngā luenga au lava lima, e te au nai, ia ma e a lofa atu i e mātitiva e pe o le tā ua i po kalami. Ia o se toe tala no atu lea wai le o toe telefo se tātou taimi. Ia le o le ngangale nā whaftai tele le whatasi mai le. Ne yaso ia le atua i mele le uma a o le me sili na tāua. Ia tātou maua se tau mawhatanga whaale nganga e ala lea ila na upu. Ia tele le atua. Ia le atua. Ia tautonu Samoa. Ma le a ingo le whātua leo wala malama whai ule pota. Le tātou po kalame le tai au. Whataro whātu Susana fitalainga le tai au. Ia a mese foi tua sivi le tai au. Whataro whātu. Ma alole mafuta mai le tai au. Mato foi lea ia o tia whau si osi. Whataro whātu le tai au. Ia le tua ma alo fau. Whataro whātu le tai au. Mese ilato uma. Ua awai mai le kai au. Ia whaatalo whātu ia te oe le kai au i le suafa o Yesu Keriso. A whai fo ia ngalo se tasi le whaatalo wha. Ia i le o ngalo oe lumo le tua. Wha manui atu le tua ia te auto umalava na mafuta mai le kai au. Tato wheloa i le pokalame o le ai mainu e mamao le ala. Lo mafuta mai ai i le sunga le whaafenga revenue. Fi walesi mai Samoa le ai mainu tatou mafuta i le tai au ia le te tonu o le upuna o le tua le tai au fa malulu atu fo le tai au le fo se upu ua sasi fo le tai au o le tauta mali i lau mai mo fa fonga mai Samoa ia e poto lava le tautai ia se lava le atu yama ia e matua atu ina le au whainga ruenga ale tua le tai au ma lo foi fa so le au ali le tai au a tai fo ile fa no ina fo le taimi ia wa fo ile fa so ina fo ile upo le tua ia le tua le tai au ma lo fa tele atu mo o to le tai au aleluia i fe au mangal wenga le tai au anga le tua ma lutia lo to so e fua ma le le tai au ia fo ia tu pe ile tua lo na lava vi inga nei ma so ma lava se o le fa vau Whaavau lava. Amen. Whamanuia atu le tua. Nā te o tō malama. Hallelujah. God bless.